Юркарын 10-ӧд классъясын 170 велӧдчысь заводитісны пырӧдчыны Госслужба академиялӧн «Кампус креативного предпринимательства» уджтасӧ. Накӧд тӧдӧмлунъясӧн юксясны регионса бизнес-тренер да ас вылӧ уджалысьяс. Программасӧ пӧртӧны олӧмӧ мӧд во нин, юӧртӧ Анастасия Михайлова. 24-ӧд школаын 11-ӧд класс помалысь Самвел Саканян пӧртӧ олӧмӧ бизнес-проект «Кавказскӧй танецъяслӧн школа». Зон пырӧдчыліс «Кампус креативного предпринимательства» проектӧ. Та отсӧгӧн артмис нимӧдны ассьыс делӧ социальнӧй везъясын да кыскыны проектӧ унджык йӧктысьӧс. Второй год обучения в академии — это у нас будет как наставничество. Академияын мӧд воыс лоас кыдз наставничество. Кутам велӧдны школьникъясӧс да юксьыны тӧдӧмлунъясӧн, мый асьным нин кужам. Мӧвпала нуӧдны отчётнӧй концерт. Менам куим группа 50 мортӧн. Сыктывкарса школаясын важӧн нин уджалӧны предпринимательскӧй классъяс. Сэтчӧс велӧдчысьяс и пырӧдчӧны академиялӧн проектӧ. 180 ныв-зон, 10-ӧд классын велӧдчысьяс, гижасны бизнес-проектъяс да кутасны дорйыны стрӧг жюри водзын. Мы прекрасно понимаем, что не все из этих ребят свяжут свою жизнь в дальнейшем с экономикой. Ми бура гӧгӧрвоам, мый оз ставныс йитны ассьыныс олӧм экономикакӧд, бӧръясны мӧд профессия. Но тайӧ тӧдӧмлунъясыс олӧмын быть колӧны, и ёна эскам, мый тайӧ челядьыс уна во мысти кутасны сӧвмӧдны Сыктывкар да республика. Самопрезентация, ораторскӧй искусство, финансовӧй да правовӧй грамотность. Талун тайӧ тӧдӧмлунъястӧг некыдзи, торйӧн нин кор босьтчан ас делӧӧ. Обучаясь на этой программе, Тайӧ программа подулын артмас босьтны уна колана тӧдӧмлун, пӧртны олӧмӧ уна мӧвп. Та могысь республикаын ставыс котыртӧма. Позьӧ унатор вӧчны, вӧзйыны ас проектъяс да уджӧдны найӧс. Республика ёна отсалӧ том йӧзлы. Эм грантъяс ас вылӧ уджалысьяслы, кодъяслы эз на тыр 25 арӧс. Мед сӧмын вӧлі кӧсйӧм петкӧдлыны ас позянлунъяс да водзмӧстчыны тайӧ туйвизьын. Анастасия Михайлова, Ольга Коняева, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.